Paso me conoce como el cochiloco. Pinche Benny. Y se los cargó la chingada. Por el momento, no hay ninguna información sobre el doblaje de la película de Super Mario Bros. Quizás con la salida del primer avance oficial, han llegado las versiones dobladas para darnos una idea, aunque suele suceder que el reparto de voces del tráiler no es el mismo que el del producto final. Tendremos que esperar un tiempo para ver si el cochiloco forma parte del reparto de voces.